Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Októbor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore gorédde zulúmor mutallek. Foóila hóbor eéde, Mongdur uttore hoikkán farar mazé 2017 lótiyaré táigiyé goi dé kessú Ruáingga ókkol asé, bicí hom, ek farar mazé 50 gór, 100 gór, ya 150 gór héndilla. Ehón zalem terrorist Mog bagiye lagatar Ruáingga híinoré becá-becí zai zulúm ókkol gorát asé. Eddá hottú dómki di di thiañ foicá gunári lor, ar eddá hottú mara dóra goríyaré kidnap gorér, ar eddá hottú Mog bagir fúañti join óibolla hoi becá-becí mojbur ókkol gorér. Yar baade éçe bútore ehón bicí perecan gorédde, kessú fara ókkolot asé dé Ruáingga ókkoloré uçí zaibolla lagatar dómki ókkol diyat asé. Éçe bútore Salifrangor mazé takriban 50cán foijjonto Ruáinggar gór asé, hítararé uçí zaibolla lagatar dómki ókkol diyat asé. Endilla goto foóru yó farar Ruáingga ókkolor loi zoruri miting gorá forer hoi beggúlonoré dawot diyaré dola goríyaré dómki diyé dé zoldi farattú niyoli zaibolla. Yar baade goto Septemboror mazé yó héndilla mitingot dhakiyaré becá-becí zur diyé, dómki diyé. Héndilla aró ahéri hotá hoiyé dé Októboror 7 tarík foijjonto ítararé thaim diyé, héçe bútore farattú niyoliyaré ze zikká fare híkka zaibo goilla héen hoi becá-becí dóñk diyaré hoiyé dé yiáno report mutabek faa giyé. Héndilla aró hoiyek farar mazé hoiyé, héçe bútore Zammoinno óti ar Meguno óti aró kessú kessú fara ókkolor mazé zalem terrorist Mog bagiye ehón Ruáingga ókkoloré hátiyaror bol loi mojbur banaiyaré ziín goru sóoloti oinno oinno dón sombotti ókkol asé, iíno lutmat goríyaré loféler, zendilla gelde 70 bosór lóti Bormar zalem hókumote Ruáingga ókkolor uore gorí aiyér, hé thaim híbar mazé becíssa ham Mog bagi diyaré, Mog zati diyaré goijjé. Ehón goórmene goijjíl dé ham iín mukammol tor uore ódode eddilla goríyaré Mog bagiye gorér héen hoiyó report faa giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde gelde 5 tarík Ogost 2024, Mongdur tounor uore zalem terrorist Mog bagiye sirif hoiyek góndhar bútore Ruáingga ókkolor uore nosol kucí jenosaid goríyaré takriban hoiyek cót Ruáingga cóhid gorí ogona Ruáingga ókkoloré Mongdur tounor bútottu ar tounor atrafottú ekkuare nizai nozor bon goríyaré Mog bagir mataháte raikké. Yar baade lóti lagatar Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé kiyór noór iín hákikot hísabe fakka gorí Ruáingga ókkole nozaner. Zendilla Mog bagir midiya ókkolor mazé lekédde héndilla zaner. Ar ehón gráunor mazé Mog bagi Ruáingga ókkolor sáñte gorédde bortaottú kessú zaner, buzí farer héndilla halot. Mogor Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ziín larái mukabela ókkol ór, iínor hákikot Ruáingga ókkole nozane. Nozaní baade yó Mog bagiye kessú Ruáingga ókkolóre loiyaré komiti baindé, zendilla Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé. Yar baade Mog bagiye dheili tarár loiyaré solla mocora ókkol goré fán goríyaré endilla hotábattára ókkol hoó. Yar baade ziín midiya war hísabe midiyar mazé leké de asé, íin saiyaré Ruáingga ókkol amol goré. Yar baade ehón Mongdur tounor bar kúle nizai bon gorí raikké dé Ruáingga ókkolóti, ar endilla Busidongor mazé asé dé Ruáingga ókkolóti, iínor báfa sinta loiyaré ekkán report sócal midiyar mazé goto foóru lóti soledde asé. Report yíanor mazé militarir siniyar zanoiya reportar ezzone yó kessú hálot ókkol boyan goijjé dé éçe. Mog bagir torfóttu lagatar elan gorát accíl dé, aijja ekkán toun, aiyédde háilla arekkán, héndilla héndilla tamám toun beggúlun Mog bagiye kobza gorí félaiyé militari kounsel hókumotóttu. Hén hoói lagatar Mog bagir midiya ókkolor mazé lekát accíl, hoóat accíl, mogor ziín ziín kobza goijjé hoór, híin iínor mazé ehón mukammol tor uore ódode Mog bagi loi militari kounsel loi lagatar larái ókkol soledde asé. Ehónor larái óiye dé Meçit adde Outtú. Meçittú Mog bagi ókkol ar Outtú militari kounsel hókumot. Héndilla ódode Mongdur mazé yó tamám zaga beggúlun kobza goríyaré ehón sirif Haindafarar 5 lombóror thémma yián baki asé dé, yíanolla yó Moge sairó dhákottú lagatar kucíc gorát asé. Héen hoiyó Mogor midiyattú hoóat asé, zendilla midiyattú hoór héndilla zominor mazé yó Ruáingga ókkolóre hoódde asé, motolob Ruáingga ókkolóre buz dedde, siríf ek mácor bútore 2 háfta baade mukammol tor uore Mongdu kobza ói zailégoi, tuáñra zar górotte zai faribá héen hoói, ziín Mog bagiye honó kosúri sára Ruáinggar jowan ókkol dóri raikké dé, bon gorí raikké dé, yá ítara kidnap gorí raikké dé, hítarar hóbor battiri sailé hotá yían hoó, ar thaime thaime miting goríyaré hotá yían hoó. Mogor hotá yín tarár zubanottú hoilé yó Ruáingga ókkolé uán suké dekédde, ziyán dekér yían tarár loiyaré sóal juab gorí nofarér. Mog bagir aró zodi 100 bosór foijjonto kucíc gorát táke, toó kamiyab noóibo, héen hoói Ruáingga ókkolé suké dekér. Fúañti fúañti militari kaunsilor torfóttu foóila bar ehón Mongdu adde búci dhoóñr hálot boyan goijjé dé héçe bútore takriban hoiyekkán hotá bicí zoruri hoiyé dé. Indafara Thaimur nozoriya adde boyan mutabek, yar age ziín militari kaunsil komzur ói giyé goi, fissá giyé goi, iínor wojá boyan goijjé dé héçe bútore ziín Mogor fuain ókkol, hókumotor wondhéng ókkol accíl, hítara Mog bagir mazé juoin ói giyé goi, ar endilla sekkéng ókkol, gáñthi ókkol, nemre ókkol eri di félaiyé, ar kessú kessú Mog bagiye endilla maramari goríyaré mukabela goijjé. Yar baade tamam komzuri ziín óiye, beggúlunore boyan goijjé, yar baade Mog bagir takotoré boyan goijjé, ar militarir komzuriré boyan goijjé. Lasottú ekkán hotá hoiyé dé, aiyédde 6 mac foijjonto Haindafara Thaimmattú táiyaré Mog bagir loiyaré lagatar mukabela gorí faribó, endilla mukabela gorí faribó, zendilla niki tamam cis wafes loi fare dé héndilla. Yar baade 6 mac foijjonto nofúraibó dé héndilla húrakoti samanoti tamam cis mojud asé. Ar ehón ehón zibá Mog bagi loi mukabela soler, ibá uottú helikoptar zet loi ar nisottú Mog bagi loi. Yíanoré boyan goijjé. Aró bicí dhoilla hoiyé dé hotá mutabek lagatar muúntu zai ekkán cis keliyar óiye dé, Mog bagiye Bormar hókumotottú mari mari Mongdu Busdom beggúlun loi félai faijjé. Yar baade siríf ekkán thaimma, ekkán gáñthi yían kiyólla loi nofarér? Ki eri diyaré Mog bagi kamiyab ói giyé goi dé, yá ki mari loiyé dé, yían buzonor becá bicí dorkar. Yar baade arekkán bicí zoruri hóbor óiye dé, ehón furá Bormar mazé militari kaunsil hókumotor torfóttu zalemor sordar Min Aung Hlaing-e ekkán elannama jari goijjé. Elannama híanor mazé hás gorí PDF ar NUG dhoilla bodhoilla hátiyaror dhai ókkol asé dé, ítarar loiyaré hotábattára hoói larái bon goríbar, ceasefire goríbar endilla nozoriya loiyaré héndilla kessú hóbor battiri goto 2-3 din lóti óiye dé Bormar midiyattú ar Mogor midiyattú tulát asé. Héçe bútore ehón aziyar hóbor mutabek hás gorí Mogor midiya ókkolor mazé ekkán cis fainal gorédde, zibá militari jeneral Min Aung Hlaing-e elan goijjé dé siyasotor zoriya Bormar hálotoré hál goríbolla ar ziín átiyar dóijje dé dhai ókkol asé, hítararé dawotnama pec goijjé dé híanoré tamam NUG óti, PDF óti ar Mog bagi óti inkar gorí di félaiyé héen hoiyaré hóbor niyalai diyé. Héçe bútore aró hokkán zoruri hotá leikké dé. 2008-or kanun mutabek militari kaunsil hókumote Bormar tamam pablikor tamam cisoré hótom gorí diyé. Héçe bútore arekbar militari kaunsil hókumote hotá yíanoré hoón mani zendilla cóoror gustoré sóolor gusto hoói besonnán, halal hoónnan, héndilla halot óibo héen hoiyaré Mog bagir torfóttu misal di hoiyé dé yíanoré yó leikké. Yar baade NUG, KNU, KNPP, AA, PDF, dhai iín beggúlune mustaraka juab yían diyé héen hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Motolob, Bormar tamam beiman, bedormo, Buddhist zati beggúlun eddilla, ziyán ói híyan noó hoó, ziyán noó híyan ói hoó. Yar baade arekkán zoruri hóbor óiye dé, goto hailla Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé hás gorí Hákimfara kem adde Zantoli kem, motolob kem 15 adde 14 mazé e zalem koumi gobdaror dhai ókkol goliyaré Rohingya ókkoloré becá bicí mara dóra goijjé ar monzokka fayar goijjé dé héçe bútore ekzon cóhid ói giyé goi, mori giyé goi, ar háñtzon foijjonto becá bicí bári zohóm óiye. Ziín aam pablik Rohingya ókkol ar zalem sudda héçor dhaiye Rohingya ókkoloré 24 gónta muhajiri Rohingya kemor mazé kotole am gorát asé. Buzíye Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.